Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab ntau na ib tsoom Hmoob thoob ntuj na. Hnub no kuv Tuam Lav Kav Hmoob poj koob yawm txwv rov qab ncig yeeb caij nees xob nees cua rov qab tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua na. Zoo siab ntau kuv tuaj hnub no kuv yuav tuaj hais txog rau Ntxhoo thiab Maum Ci thiab Meej na. Yog li ntawd peb pom rau saum huab saum cua no mas Maum Ci no ua civ tov civ yam na, thiab Meej nkawd ua civ tov civ yam ces Meej tau rov qab mus Nyab Laj teb lawm. Tshuav Maum Ci tseem nyob rau Nplog teb no, Maum Ci hlawv Meej qab lawm sub na. Ces kuv yuav tuaj txhab txhais txog rau leej kev cai lij choj kod maim nyob rau hauv Nplog teb no kev ua ntaub ntawv neeg txawv teb chaws thiab neeg Nplog no sib yuav na. Yog li kuv tuaj txhab txhais txog txoj kev cai lij choj no es kev ua ntaub ntawv rau Maum Ci thiab Meej nkawd es tom ntej no nkawd yuav txom nyem li cas, nkawd yuav muaj kev nyuaj siab li cas, nkawd yuav muaj kev plaub ntug li cas, nkawd yuav sib tso li cas los yog nkawd yuav nyob tau ua ke li cas ntawd na. Yog li ntawd thiaj thov yaum coj caw nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij ua neej ua tsav, cov nyob rau sab ub sab no na, nyob rau Amelikas teb, Fab Kis teb, Australia teb chaws, los mus rau cov kwv tij neej tsa nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau Nplog teb, nyob rau Thaib teb na, thiab cov tub YouTube tag nrho na, raws kuv qab los tom no es kuv muab coj los txhab txhais rau nej rau ntawm qhov tseem ceeb ntawm lub ntsiab lus hais tias nkawd yuav ua neej li cas es tom ntej no nkawd yuav ntxhov siab los nkawd yuav tsis ntxhov siab no na. Yog li ntawd cov niam cov txiv cov kwv cov tij ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thoob ntuj nyob rau saum huab saum cua no, yog nej leej twg nyuam qhuav los raws tau kuv tshooj Tuam Lav Kav Hmoob poj koob yawm txwv Tuam Tshoj teb chaws no, ho nyem kuv lub tswb nees rau kuv thiab na, es thaum twg kuv caij nees tswb nrov ziag puag qaum ntuj tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no los thiaj tau los nrog nej noj nqaij haus cawv haus npias lauj, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog li ntawd raws kuv qab los tom no na, es kuv mam li muab txhab txhais rau nej mloog txhua leej txhua tus thiaj nkag siab hais tias kev neeg txawv teb chaws thiab neeg Nplog no sib yuav nyuaj npaum li cas, ho yuav ngaij npaum li cas, ho yuav tas nyiaj ntau npaum li cas thiab yog ho yuav nyuaj siab npaum li cas no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog li yaum coj caw nej txhua leej txhua tus raws kuv qab los tom no kuv yuav muab txhab txhais rau nej mloog hais tias tam sim no peb pom Meej thiab Ci nkawd txom nyem lawm na, thiab nkawd raug txoj kev uas nyuaj siab rau nkawd ob tug kheej lawm. Qhov no yog nkawd ua nkawd xwb na, es nej tsis paub no ces raws kuv qab los kuv muab txhab txhais rau nej txhua leej txhua tus thiaj nkag siab thiab thiaj paub txog hais tias peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, luag tej laus piv txoj lus hais tias tsis yog nkauj koom zej nraug koom zos, nkauj txawv teb nraug txawv chaw ces yuav mob siab ntsim plawv npaum li cas no na. Hais txog txoj kev txij kev nkawm, kev nrhiav noj nrhiav haus nrhiav nyiaj, kev nyob ywj siab ywj ntsws ywj pheej rau yus yuav zoo li cas ntawd no, nws yuav nyuaj siab npaum li cas ces yaum coj caw nej raws kuv qab los tom no peb mam sib ntsib rau ib pliag. Noj qab nyob zoo na, Ci thiab Meej thiab npawg Ntxhoo, noj qab nyob zoo koj na npawg Ntxhoo na. Kuv pom koj raug lej mas tau nyiaj ntau kawg nkaus, thiab koj yuav tau lub tsheb Vej Kauj no mas los thooj nyiaj dollar pub nkauj tom lub dab tom qab xwb na. Zoo siab ntau na npawg Ntxhoo na, hnub no kuv ncig yeev caij nees tswb nrov ziab rov qab tuaj tsaws nkaus ntawm koj lub qab tsib taug. Yog li hnub no koj puas nyob tsev lawm na? Yog nyob tsev no qhib qhov rooj a, kuv nqa tau rab niag hlau no thiab. Kuv yog tuaj muab koj nthua pwm tshis thiab muab Maum Ci thiab Koj niag poj niam Maum Ci no tus txiv tshiab hu ua Meej no nthuav pwm tshis sab, es ua cas es nej yuav mus sib cav sib ceg sib ntaus sib chua sib txeeb nyiaj puag saum huab saum cua no mas, nej mus poob rau mab sua txoj kev sib ntaus sib tua, kev sib txeeb qaib ua luam qaib luam npua lawm. Tig los tom no a, yog neb nyob no ces qhib qhov rooj na, es npaj ib lees npias ntawm koj es kuv yuav los zaum nrog koj haus npias, kuv yuav nqa rab hlau no tuaj nthuav pwm tshis na has. Hauv koj lub vaj muaj muab pwm tshis tas zog li. Qhib rooj vag thiab es kuv yuav tuaj txog ntawm koj wb noj nqaij ntses tas ces kuv yuav coj koj mus nthuav pwm tshis na. Yog li ntawd, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg zoo mloog tsoom saib na, caw nej txhua leej txhua tus los koom kuv hnub no. Kuv zoo siab qhib qhov rooj txais tos nej txhua leej txhua tus los mloog kuv nthuav pwm tshis rau Ntxhoo thiab Maum Ci nkawd na. Yog li ntawd, hnub no yog ib hnub dawb hnub huv. Hnub no kuv nqa tau ib rab niag hlau, maum hlau kaus vom no, yuav tuaj muab Ntxhoo thiab Ci thiab Meej lawv nthuav pwm tshis no na. Ces yog li ntawd no hnub no kuv yuav coj nej nkag nplho mus rau lub ntsiab lus tseem ceeb hais txog rau ntawm Maum Ci na. Maum Ci, nyob zoo na, hnub no kuv tuam los kav Hmoob poj koob yawm txwv caij neeg tswb nrov ziag tuaj nthuav koj cov pwm tshis ko na. Yog li ntawd kuv pom tau hais tias koj yog ib tug neeg tsis tsim txiaj thiab koj yog ib tug neeg tsis paub txaj muag thiab koj yog ib tug neeg tsis paub npog koj tawb quav. Koj muab koj tawb quav nthuav tsw rau teb chaws, rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tuaj nthuav pwm tshis rau koj lub me vaj ntawm ko kom cov me pwm tshis ko tuag tas na. Yog li no Ci, kuv hais rau koj na, peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, peb yuav tsum txawj txuaj, txawj tiv thaiv peb tus yeeb ncuab ntawm peb ko taw thiab tus sab nraud tib si. Peb yuav tsum txawj txuag peb lub qe, qhov tsw lwj thiab qhov zoo luag yuav rhuav yus na. Mas kuv pom koj mas tuaj hais civ tov civ yam video qhia koj lub qe nyob rau saum huab saum cua na, koj yog dev los koj yog neeg na? Koj niam koj txiv yug koj yog dev yug los yog neeg yug na Ci? Kuv hais tuaj rau koj hais tias, hais li no rau koj na Ci na, peb ua neeg nyob peb yuav tsum npog peb lub qe na, peb yuav tsum npog peb tawb quav txhob pub tsw rau leej twg hnov. Koj tuaj hais li ub li no nqe ib koj hais tias, puag thaum koj tsis tau nrauj Ntxhoo, mas Meej neb twb sib tham lawm, Meej neb twb sib sib hlub lawm no na. Qhov no ces nim no koj yog ib tug neeg rhuav koj, koj yog ib tug neeg uas tsis paub txog txoj kev txoj cai, koj yuav txhaum plaub txhaum ntug na. Tam sim no yeej hais ncaj qha rau koj hais tias, nim no koj tus kheej ko, koj muab koj lub qe coj los nthuav saum no ces cov tub YouTube ces muab koj rhuav tas li lauj Ci lauj. Muab koj rhuav civ tov civ yam tas li. Koj yeej ua neej tsis muaj hmoo li lauj, koj pib txom nyem lauj koj na. Koob hmoov poob tas li ni. Mas kuv hais rau koj hais tias koj lub qe na, qhov ib li ntawd na, qhov ob tuaj koj tuaj hais txog rau ntawm Ntxhoo no me me qaiv, Ntxhoo nrog koj pw los yeej tsis zoo koj cov pob khaus li. Ntxhoo nws me me qaiv, yuav caij tsheb cav mus qhov twg los koj tseem tau tsaws Ntxhoo rau saum tsheb cav. Yuav mus qhov twg los koj tseem tau nqa khoom li ub li no, yuav nqa ib hnab nplej mus xim los koj yog tus nqa hnab nplej no tso saum lub cav koj mus, coj mus xim xwb. Ntxhoo me me es Ntxhoo pab tsis tau koj dab tsi thiab, mus noj mus haus mus tshoob mus kos mus kwv mus tij los Ntxhoo me me qaiv ces Ntxhoo twb tsis phim koj ces Ntxhoo los tuav koj tes xwb los koj twb txaj muag thiab no na. Koj lub qe na, ces koj rhuav na ces koj tab meeg tham hluas nraug, civ tov civ yam ces koj ua ces Ntxhoo uv tsis tau ces Ntxhoo thiaj muab koj nrauj li. Mas koj lub qe no mas kuv hais koj tias, yog koj muab Meej nrauj ntxiv lawm thiab no xav tom ntej no xav, mas yeej tsis muaj ib tug txiv neej yuav khaws koj li na. Ho cov tuaj aim koj xwb mas muaj. Mas Ci na, kuv hais li no rau koj na, peb ua neej nyob mas peb yuav tsum txawj txua peb lub qe na, txhob muab qhov ntawm koj coj los khwv nyiaj YouTube na. Khwv ntau ces lawv muab koj lub qe rhuav civ tov civ yam ces koj ces poob koob poob hmoov tas du luj li ha. Tswv Ntuj yeej tsis foom koob hmoov los rau koj, khwv yeej tsis tau nyiaj li ces tam sim no neb thiaj txom nyem ne. Neb yuav tuaj nyob rau Nplog teb no los nyob tsis rau kev rau cai ces neb ces nyob pw ntshai tswv nom tswv xwb thiab ne. Yog li ntawd yuav tuaj hais rau koj hais tias koj yog ib tug neeg muab koj rhuav rau ub rau no, lawv cov tub YouTube no lawv rhuav koj mas koj ua niam ntiav rau ub rau no. Thaum koj tsis tau yuav ntxhoo los koj mus yuav Hmoob Amelikas, qhaib Hmoob Amelikas, Hmoob Amelikas twb muab koj coj mus ua lev tsab lev puas tas lawm. Dhau ntawd koj twb muaj ib plab li me nyuam thiab, ces ntxhoo tuaj thab tau koj ces koj cia li lam yuav ntxhoo kom koj txhob tau yug plab li me nyuam ntawd rau hauv koj niam koj txiv tsev, koj niam koj txiv thiaj tsis poob ntsej poob muag no Ci. Mas peb ua neej nyob tsis txhob muab yus lub qe coj mus nthuav nthuav thiab, rau qhov tias kuv saib koj yeej tsis tsim txiaj ne. Ces cov tub YouTube hais tias thaum koj tseem nrog ntxhoo nyob ces koj mus tham ib tug hluas nraug ces koj twb mus teem tus hluas nraug tuaj nyob pem npab phav xauj npab phav qhav qhav ces koj hlawv qab mus ces neb sib tsuav pem pov khawv ces lawv twb ntes tau koj. Zaum ntawd ces lawv twb muab koj pav muab koj kaw no, koj los lav rau ntxhoo quaj mlawv hmlav rau ntxhoo os, pe ntxhoo mas yaim ntxhoo tej ko taw tag li ces ntxhoo thiaj zam txim rau koj. Ntxhoo xav hais tias tshuav ntxhoo ob tug me nyuam thiab, ntawd ces ntxhoo thiaj zam txim rau koj no ne. Mas yeej hais ncaj qha rau koj hais tias nim no peb yuav saib tom ntej no na, peb yuav saib hais tias yog ntxhoo no yuav ntxhoo tus niam tam sim no ntawd, yog hais tias ntxhoo tus niam tam sim no muaj tau me nyuam ces peb thiaj ntseeg hais tias ob tug me nyuam tam sim no yog koj ob tug ntawd es yog ntxhoo tus no na. Ho yog ntxhoo tsis muaj ces yeej tsis yog ntxhoo tus, yeej yog uas koj mus nrwb tom tej los xwb na. Mas qhov no yeej hnov lawv hais tias koj yeej mus tham hluas nraug rau ub rau no es kuj tsis paub hais tias yog ntxhoo tsis muaj me nyuam es ua tsis txaus koj yees es ntxhoo zoo siab tso taw, tso koj deev hluas nraug kom tau me nyuam los rau ntxhoo los yog ua cas ntawd na. Mas qhov no hnov lawv hais rau xov tooj xwb, lawv tsis tau muab tshaj tawm rau saum huab saum cua no. Mas peb tseem yuav ntsia ntxhoo tom ntej no seb ntxhoo yuav ntxhoo tus poj niam tam sim no es pom yuav muaj tau me nyuam no na. Yog muaj tau ces peb thiaj ntseeg tias ob tug me nyuam ntawd yog ntxhoo tus ho. Yog tsis muaj tau ces peb ntseeg tau tias ob tug me nyuam ntawd ces yog ntxhoo tsis muaj me nyuam rau koj es ntxhoo zoo siab tso koj mus nim no deev hluas nraug kom muaj me nyuam rau ntxhoo no na. Mas qhov no kuv hais li no tuaj rau koj xwb, peb ua neeg nyob paub txuag yus lub qe thiab, paub txuag yus lub koob lub npe thiab paub txuag yus txoj koob txoj hmoov. Luag tej yuav xyav yus koob yus npe, yuav muab yus thuav, yuav muab yus cem ces npaj no yus yuav khwv los tsis tau noj li na. Yeej xav hais li ntawd rau koj. Meej neb mas yog laib thiab laib los cawb laib xwb ces xyov neb lub neej tom ntej no xyov tseem zoo li cas os. Qhab naj meej tuaj tham tau koj ces koj tsis yog poj laib ces koj yeej tsis mus pug Nyab Laj teb li os. Ho dhau ntawd lawm meej tsis yog yawg laib ces meej yeej tsis ua loj leeb tuaj nrog koj nyob hauv Nplog teb no xauj tsev, nyob ua dog ua dig, nyob tsis muaj vaj muaj tse muaj chaw nyob tseem ceeb li na. Mas qhov no neb ob niag laib ces neb lub neej tom ntej no xyov yuav mus txog twg thiab na. Ces hais kiag li no tuaj nkag nplho rau koj hais tias koj txoj kev txom nyem ces kuv pom tias yuav los ua ntu zus tom ntej no rau koj xwb na. Ces kuv yuav los muab txhab txhais txog rau neb cov uas kev ua txij ua nkawm es kev ua niam txiv rau ntawm neb ob tug kheej es tam sim no txoj kev txoj cai los yog tias txoj kov maim los yog kev cai lij choj yuav muab neb dov dev li cas na. Mas kuv yuav los txhab txhais kiag tam sim no lub ncauj lus tseem ceeb nkag nplho mus rau qhov kev cai lij choj ntawd rau koj, kom koj paub tseeb txog li ntawd na. Peb yog ib tug pej xeem Nplog na, mas peb nyob rau hauv Nplog teb no peb yuav yuav ib tug txawv teb chaws xws li mus Suav teb, mus rau Phaj Mab teb, Thaib teb, los mus rau li uas Amelikas teb, Nyab Laj teb ntawd peb yuav khub txij nkawm twg los yuav kom nyob raug kev raug cai ces yeej ua ntaub ua ntawv, yeej thaij duab thaum neb ua tshoob ua kos ntawd, los mus chob nplhaib ntawd, dhau ntawd los neb yeej tau ntawv ntawm nais npab ua ntaub ua ntawv, los yog hais tias Meej yeej ua ntaub ua ntawv puag nrad hais tias muaj khub mab lawm es nram Meej lawv lub zos tuaj mus rau hauv tswv zej tswv zos thiab mus rau nram lub nroog loj xws li Hab Nuj tib si nram kab xuas taaj pas thej Hab Nuj nrad los mus rau koos visa thuj Nyab Laj nrad thiab thuj Nplog nrad tib si, xis tau ntaub tau ntawv, muaj neb cov duab neb cov ntawv sib qhaib tib si, muaj cov duab sib qhaib thaum neb ua neb rooj tshoob ntawd tib si mas ntaus thwj liab plooj nce tuaj mus rau Nplog teb no, ho koj ho ua ntaub ntawv tom tswv zej tswv zos los mus rau lub nroog lub moos koj nyob ntawd, los mus rau kab xuas taaj pas thej thiab kab xuas poob kas khuam xwb ngov, hais txog ntawd neeg txawv teb chaws tuaj yuav neeg Nplog no mas neb thiaj yuav tau nyob ua ke na. Ces thaum no ces neb muaj passport ces lawv thiaj muab neb qhaub los mus ua ke, ces khiav ntawv ntawd los ua ke ces ob xab npav ntawv na, Nyab Laj tog thiab Nplog tog no, neb khiav ntawv li ntawd khiav cuag cov uas mus yuav txiv rau tim Amelikas lawm na. Ces kab xuas taaj pas thej lawv thiaj xi rau, ces kab xuas poob kas khuam xwb ngov neeg qhaub oj thiaj xi rau koj tas ces xi Meej cov coj los tuav ntawm tes ces neb thiaj li tau mus rau npe ua ke, ces neb thiaj li rov mus ua rau puag nram Nyab Laj teb ces lawv thiaj ua tau phau xam mab nees qhua rau koj, es koj thiaj nkag rau hauv Meej, lawv thiaj tau ua phau xam mab nees qhua rau Meej neb ces koj thiaj nkag tau rau Meej phau xam mab nees qhua, koj thiaj yog neeg Nyab Laj na. Ho yog hais tias Meej yuav tuaj ua neeg Nplog ces Meej tuaj khiav cov ntawv no ces koj thiaj yuav muab Meej nkag tau rau xam mab nees qhua, koj phau ntawv ntawd hais tias Meej yog ib tug neeg taaj daub no na. Lawv twb tsis txiav xam xaj li ntawd, ho koj los koj yeej tsis txiav tau xam xaj li. Lawv tsuas muab koj ua xam xaj, nkag ua neeg taaj daub Nyab Laj ces koj nyob nyob ntev mus ces lawv, nej mam rov qab mus ua ib co ntawv dua ces lawv thiaj li muab koj nkag rau phau xam mab nees qhua tiag tiag nram Nyab Laj teb ces lawv thiaj muab koj ua rau xam xaj Nyab Laj ne. Mas neb yuav ua civ tov civ yam plaub tsib xyoo ho poob nyiaj mas thaj tsam li ntawm xya yim phav dollar na. Es neb thiaj li yuav tau cov ntawv no los nyob ywj siab, xws li pej xeem ywj siab na. Mas kuv pom tau hais tias neb yuav txom nyem rau qhov no. Qhov no ces yog hais tias yog neb yuav neb xav nyob ywj siab, xav ua ib yam hais tias ua niam txiv txij nkawm thwj toob mas neb yuav tsum ua cov ntawv no mas neb thiaj nyob tau ywj siab. Xws li cov ntawv pov thawj ntawd mas thiaj paub tias neb yog niam txiv os. Ho tsis yog li no ces Meej tuaj ces Meej ua visa tuaj ces tuaj nkag rau kab xuas taaj pas thej ces mam li nkag rau kab xuas poob kas khuam xwb ngov koom tog mog ces dhau ntawd ces lawv mam li muab Meej xa phau ntawv no mus ua rau tom ua ib yam hais tias phaj nej taaj daub no, phaj nej neeg txawv teb chaws ces Meej tsis tau yog xam xaj Nplog tab sis Meej muaj phau xam mab nees qhua thiab muaj daim visa ua neeg taaj daub no ces neb thiaj nyob tau ywj siab me ntsis xwb thiab. Qhov no mas poob nyiaj thaj tsam 5000 dollar thiab lauj, thiaj yuav ua tau thiab na. Mas kuv pom tau tias neb txoj kev txom nyem no mas yuav muaj ua ntu zus tom ntej no na. Es txog thaum kawg neb yog sib hais tsis sib haum ces ua dab tsi los yeej poob nyiaj ntau ces txog kawg neb nyob puas tau ua ke. Ces txog kawg yog nyob tsis tau ua ke nej rov qab sib nrauj xwb xwb thiaj tas. Qhov no ces yog li ntawd. Ces ua ntau ces nws mus li ntawd xwb, hais txog txoj kev txom nyem os. Ces koj yuav tau khiav tej mab nus qhua, xa mab nus qhua uas pem ntxhoo los lauj. Vim hais tias koj yuav ntxhoo no, koj mus qhaub xa mab nus qhua rau ntxhoo lawm ces koj nrauj ntxhoo los li no ces koj yuav tau ua npai nyub nyaib ntawm ntxhoo thiab ua phau xa mab nus qhua, koj nyaib ntawm uas ntxhoo los mus rau nram koj niam koj txiv lub zos ces lub moos ntawd ces lawv mam muab koj nkag rau koj niam koj txiv los tau, ho koj yuav ua koj ib daim los thiaj tau na. Mas tam sim no kuv xav hais tias koj mas khiav cov ntaub ntawv ntawm ntxhoo xwb los yeej poob txog 1000 dollar los yog xya yim lab, cuaj lab kaum lab ntawd mas koj thiaj yuav ua tau. Koj yuav tau ua ib daim npai yab ywg rau hauv nej lub zos txais koj, xws li lub zos koj niam koj txiv nyob ntawd txais koj, ces koj nqa daim ntawv mus rau tom nais npab uas ntxhoo nej nyob thaum ub ntawd ces koj mus hais rau ntawd ces koj mam mus hais ntxhoo ces nais npab mam li ua ib daim ntawv rau koj, mam muab xam naus rau koj, mam yas ywg rau koj hais tias koj yuav ntxhoo tab sis mas tam sim no ntxhoo neb tsis ua niam txiv lawm, neb sib nrauj lawm, ces kom tswv zej tswv zos ua ib daim xam naus, ua ib co ekaxam ntaub ntawv ntawd ces koj nqa ntxhoo phau xam mab nus qhua tiag tiag ces coj los mus khiav tom lub moos Loob Xas ntawd ces nom tswv Loob Xas ntawd, tub ceev xwm ntawd xi tas ces koj thiaj los mus rau ntawm khueem Vias Cas ces dhau ntawd ces los yog hais tias koj mus pem khueem KPC na, ces mus rau KPC ces xi pau pem khueem pem tas ces thiaj los txog rau nram nej lub, koj niam koj txiv lub moos ntawd na, ces tseem los mus phaj rau uas tom ib yam hais tias cob khoom Kam Phees Nab Qhos Luam thiab cob khoom Vias Cas ntawd thiab cov tam luaj ntawd xi tas mas koj thiaj yuav ua tau cov xam mab nus qhua li no. Mas yeej tsis yooj yim rau koj laj dav li ntawm uas xya yim lab koj ya rau mas thiaj tau na. Mas seb ntxhoo puas kam phau ntawv na thiab xwb, koj puas muaj ib daim npai yab ywg hav paj kas rau ntxhoo, ntxhoo muab phau ntawv xam mab nus qhua rau koj no xwb. Yog hnub twg koj coj mus ua pawv lawm ces kom tub ceev xwm muab koj pav xwb no mas thiaj tau. Koj yuav tsum tau ua ib daim npai xam nyas rau ntxhoo li ntawd, xi rau tom npab ntaus thwj liab ploog mas ntxhoo thiaj yuav kam thiab. Qhov no yeej tsis yooj yim rau koj thiab. Yog kuv yog ntxhoo ces kuv yuav mus lub hws no thiab na, mas thiaj yuav tau. Yog koj tsis ua li no koj lam mus taij ntxhoo xwb, quav dev xwb. Tus ntxhoo no yog ruam noj quav loj xwb ces ntxhoo thiaj kam phau xam mab nus qhua rau koj. Ho yog koj tsis ua hav paj kas es koj muaj ib tug neeg tuaj ua pov thawj nrog koj xi daim ntawv hav paj kas rau ntxhoo daim phau xam mab nus qhua, phau ntawv tsev ntawd, es ntxhoo thiaj li yuav kam rau koj ntawd, tswv zej tswv zos ntaus ntawv liab ploog rau ntxhoo thiab tswv zej tswv zos xi tij xi, tswv zej tswv zos nrog pov thawj nrog paub xws li tub ceev xwm hauv zej hauv zos nrog paub txhij xi tas mas ntxhoo thiaj yuav kam rau koj nqa phau ntawv mus na. Mas tsis yooj yim os, ntxhoo cov kwv tij, cov ntse ces lawv yuav hais li kuv hais no na ces yuav nyuaj koj siab thiab ne. Ces koj yuav mus hais li cas rau ntxhoo na? Koj yuav kom koj txiv tuaj lav thiab los yog li cas thiaj yuav tau na? Qhov no tseem ceeb li ntawd, yuav tsum yog koj txiv lav xwb thiaj tau na. Ces ntxhoo thiaj yuav kam phau xam mab nus qhua rau koj. Ces ntxhoo tuav ntawv daim npai xam nyas los yog tias daim ntawv cog lus qiv phau xam mab nus qhua ntawm ntxhoo na, mas thiaj li yuav tau. Hnub twg yog koj tsis los ntxhoo tuaj ceeb kiag nais npab tag nrho xwb ces nais npab pom zoo ces nais npab sau kiag daim ntawv xwb ces ntxhoo mus ceeb kiag rau cob nab thib xwb ces muab Cov no thib twm tas cov no thib ya plaws twb muab koj pav xwb ne. Yog tsis pav koj ces pav kiag koj txiv xwb mas thiaj yog. Mas qhov no yog li ntawd. Kuv piav koj ces kuv piav li no xwb, kuv yuav piav Ntxhoo, nkag nplho rau Ntxhoo na. Npawg Ntxhoo, hais rau koj paub na, cug koj lub pob ntseg no koj los kaum quav ntsej huv huv hais tias koj yog ib tug neeg, koj nyob koj tus poj niam no koj muab nrauj lawm lauj, es lawv tuaj pab kas ua npawv ua daim ntawv ua xam nyas, yuav nqa koj phau xam mab nus qhua ko mus khiav, yuav nyoob nyaib koj niag poj niam koj muab nrauj ntawd mus ntawd, mas koj yuav tsum nim no ua muab rau koj tus poj niam ntawd na, koj yuav tsum qiv rau nws coj mus ua nyoob nyaib rau nws na. Yog koj tsis kam ces nej yuav tau sib hais hauv zos, yuav sib foob hauv zos thiab lauj. Qhov no yog hais npaum cas yog koj tsis kam si koj txhaum cai kov mais kas nyoob nyaib khoj qhua es tsis sib thwj toob ntawd koj nrauj poj niam ntawd lawm lauj. Qhov no muaj kov mais tib si, yog koj tsis kam ces lawv foob koj, koj yuav mam hlob plaub ntug rau tom tswv zej tswv zos thiab lauj, mas Ntxhoo lauj. Kuv yuav hais no rau koj lauj, mas koj yuav tsum kam na. Yog koj tsis kam ces koj yuav mag plaub ntug rau tom tswv zej tswv zos, nej yuav tsum tau sib hais thiab. Ces yeej hais ncaj qha rau koj hais tias koj niag poj niam ntawd koj twb muab nrauj lawm na, niag maum ci no na. Ces qiv phau xam mab nus qhua es ua li kuv hais rau tus maum ci ntawd ua ntawv pov thawj li ntawd, txhua yam li qhov kuv hais tas ntawd ces muab rau nws ces nws coj mus ua ces seb nws ua puas tau xwb, yog dhau kam nuav ces koj ub tho khw ces nws mag plaub xwb. Qhov no hais li ntawd rau koj xwb. Yog koj tsis kam ces lawv tseem yuav tuaj hais koj ces nej yuav tsum muaj lus tom tswv zej tswv zos thiab lauj, mas koj txhaum ib qho thiab lauj, rau kov mais kas nyoob nyaib ntawd na. Mas kuv yuav hais no tuaj rau koj hais tias koj niag poj niam ci no koj twb muab nrauj ces koj tsis kam xwb os. Kam ces yog nyoob nyaib tas lawm ces hais li no rau nws xwb, kom nws ua koj daim rau, nws nyoob nyaib tas ces muab koj daim tso rau pem moos ces lawv ua ib daim tshiab rau koj ces tsis muaj nws npe nyob hauv lawm na. Ces kom nws poob nyiaj ua tej no tib si ces npaj no ntag lauj. Nws yuav poob nyiaj rau qhov no nej yuav tsum tau sib tham kom tseem ceeb na, xam nyas tib si os. Nws tsis yooj yim na kev ua xam mab nus qhua na. Es piv txwv tias koj tus poj niam koj muab nrauj lawm lub npe tseem nyob hauv ces lawv tuaj nqa koj phau xam mab nus qhua ntawd coj mus ua ces ua tas ces nom no muab phau ntawd cia pem ces nom ua ib daim rau koj ces kom txhob muab nws lub npe nyob hauv lawm a. Ces muaj koj ob tug me nyuam thiab koj tus poj niam thiab koj xwb, ces thiaj thwj toob na. Ces qhov no yuav poob nyiaj ib teg thiab seb nws puas kam ua qhov no rau koj thiab os. Npawg Ntxhoo lauj, yog koj tsis kam ces koj yuav mag txim thiab ho, mag plaub mag ntug thiab lawm. Ces koj yuav tsum xam nyas li qhov kuv piav no, kom nws ua li ntawd rau koj thiab thiaj tau koj thiaj tsis poob nyiaj na. Ces hais li no tuaj rau koj xwb, koj txhob khuv xim koj niag poj niam ntawd na, koj tsis kam tsuag tsuag lawm phau xam mab nus qhua na. Koj pheej yuav cia nws nyob hauv es tshawb thaum twg los pom nws npluj npliv nyob hauv na, mas tsis tau lauj. Ho koj cia li muab nws daim duab tev es koj cia li muab lub npe nws tua los tsis raug kev cai lawm. Koj ua li no los mus txog tom caub nab thib ces lawv pom hais tias tsis yog lawv tua, yog koj tua ces lawv muab koj nplua poob nyiaj na. Lawv hais tias koj pom pees ej kas xam no lawm. Ces qhov no kuv hais li ntawd tuaj rau koj xwb, kuv koj thoob tsib tau nrog na npawg Ntxhoo na. Ces qhov no tsis yog tias koj ntxub ci tso, ci tseem nyob koj phau xam mab nus qhua li, koj muab lub npe tua koj xuas npiv coj los lwv coj los kos rau no na, mas tsis vawj lawm. Koj txhaum cai kov mais kas pom pees uas nim no ej kas xam lawm npawg lauj. Ces koj kav tsij ua li qhov kuv hais ntawd koj thiaj tsis poob nyiaj xwb na. Ces qhov no hais li ntawd, ces yuav los tham koj ib teg rau ntawm cov me nyuam lauj. Cov me nyuam yog neb ob leeg yug na, ces yog ci tuaj tos los koj kam na. Neb ob leeg yug os, lawm hnub loj tuaj ces lawv yuav nrhiav lawv niam os, koj txawm hais li cas los lawv yuav tsis ntseeg koj os. tus niam tshiab tam sim no tsis yog lawv niam yug lawv os, ces lawv yuav nrhiav lawv niam ces lawv yuav mus ntsib lawv niam ces koj yuav txwv lawv ces nej yuav sib ceg thiab thaum koj tus me nyuam hlob tuaj na. Lawv niam yog tus yug lawv na, nqa lawv 9 lub hlis hauv plab na. Ces npaj no ntag lauj, lawv niam mus yuav txiv tshiab lawm ces hnub lawv loj lawv yuav mus ntsib lawv niam. Lawv muaj nyiaj los lawv yuav pub xeem puav rau lawv niam siv. Lawv niam muaj mob muaj nkeeg los lawv yuav coj mus kho tom hoo maum lauj. Mas koj yuav txwv li no tsis tau os. Lawv hnub lawv loj ces lawv yuav tsis txaus siab rau koj thiab lauj. Mas yog koj txwv na no, mas kuv tsuas tuaj hais li no rau koj xwb. Mas Ntxhoo na, me nyuam yog ob leeg yug lauj, nco ntsoov li ntawd. Lawv niam yug lawv mas tua tsis tau lawv pov tseg mas lawv yuav mus ntsib lawv niam xwb xwb na. Piv txwv hais tias yog kuv ces kuv niam thiab kuv txiv sib nrauj, kuv nrog kuv txiv nyob xwb, kuv niam mus yuav txiv tshiab lawm. Lawm hnub kuv loj los kuv yuav mus ntsib kuv niam xwb xwb thiaj tas na. Ho kuv nrog kuv niam mus lawm los, lawm hnub kuv loj ces kuv yuav mus ntsib kuv txiv xwb xwb thiaj tas. Kuv txiv yog tus yug kuv lauj, yog kuv roj kuv ntshav, kuv yog nws roj nws ntshav na. Mas peb kom peb nco qab txog qhov no peb thiaj tsis ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus na. Ces qhov no kuv lus tuaj ntsib koj li no xwb. Noj qab nyob zoo koj thiab Maum Ci tib si thiab yawg Meej tib si na. Ces yawg Meej no los tsov tom laib no khiav mus rau Nyab Laj teb lawm, yuav rov qab tuaj Nplog teb lawm, ua ntaub ua ntawv kom zoo na Meej na. Mloog kuv cov lus no koj thiaj paub txog tias kev yuav poob nyiaj li cas na. Ces kuv los ntsib nej li no xwb, noj qab nyob zoo nej, peb mam sib ntsib rau lwm zaus. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus na.